Үтүө киһинэн сахалыы киэҥҥэ сэргээччилэр эфирга кинозавод бири. Бүгүҥҥү биэрэбитигэр сахалыы клиптэр тустарынан кэпсэтиэхпит. Миха студияҕа бүгүн ыалдьытты кэлилэр сахалыы клиптэри оҥорор клипмейкердар. Үтүө киһинэн. Итэҕэйэн үрдүккэ көтөн, сүрэххиттэн сүтөҕө мөккөр, саҥа күн сырдыгы түстэ, өскөтүнэн эрэнэ күүтэ. Мин кыра оҥоһулах Туккаһыйа туйулларын Мин сүрэхпин бобо тутар Ыраас сырдык таммахтарын Көрүдүү барым төннөрөрүдүү Санаа бары бары күнэн өрүү Сэгэлдьитэ дибдитэн сэргэхтик Ылтуйах сэгэрин Эйигин эрэ, эйигин эрэ, эйигин эрэ кэтэһэбин. Көрөөччүлэрбин кытта билсиһиннэриэм этэ мин аттыбар бу Василий Борисов олорор, ону тэҥэ Иван Иванов, Юрий Босиков. Оннуттан бу биир үтүтүгэр сахалыы клиптэри интернет нөҥүө ротацияҕа таһаарар дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр Стас Ноев, ону тэҥэ режиссер Михаил Эверестов, оннуттан дьон-сэргэ көрөн билэллэрэ буолуо. Виктор Лифо бу кини профессиональный фотограф, ону тэҥэ оператор. Бүгүн оттон бу бүтэһик сылларга тахсыбыт сахалыы клипты тусарынан кэпсэтиэхпин баарабын. Тоҕо дэтэргин клиптэр эмиэттэн киинэҕэ ситимнээхтэр буллаҕа дии киинэ үлэтин кытта. Ол гынан бэйэлэр бэйэтэ туспа жанр буолан туспа бэйэтэ эйгэлээх, туспа ураты көрүүлээх буолуохтаах. Онто бу Вася эйин кытта кэпсиибитин сахалар бу боло тоҕо дэтэргин бүтэһик бу сылларга эн клиптэргин дьон сэргэ олус сэргиир, көтүппэккэ көрөллөр, интернет нөҥүө, телевидение нөҥүө. Баардык сыланнан, ыытыахпын бу дууһа, ырытым уйуохпун. Санныам суоҕа өстөөх тыллартан, кини хатыыларыттан. Хантан, абыйтан, хотугу халлаан аннытыттан. Киммэрэ эрэлэ сүппүтүн Оттоҕо сэнирдии саныгын Онньоҕор буолума миигиннин Токкаһыйа туйулларын Мин сүрэхпин бобо тутар Ыраас сырдык таммахтарын Куоппатыннар куурдуннар саҥа Тулабыт барыта сып-сырдык, мичээринэ сыдьаайда, саһарҕа сырдыгар күлүмнэр, имнэр Бу клиптэринэн дьарыктанаргын эн хайдах саҕалаабыккын? Дьиҥэр бэйэҥ архитектурнай үөрэхтээххин. Клибынан просто так хобби курдук этэ. Просто устар этим, оно боруобалаан клип устуохха диэмин устубуппут первый раз. Онтон баран испит уже. Онтон бииртэн биир маны күлэ кэлэн испитэ, кэлэн испитэ, онтон хороҕор для творчество оҥорор этим. А так оннук для набивания руки диэбит курдук да. Онтон уже оннук заказы идут идут диэбит курдук. Эн архитектор былаан дибээҥ идэҕинэн. Ити идэҥ бу клип устаргар тугу эмит көмөлөһөр да? Мин билэрбинэн ити клип устаргар декорацияларгын, иин бартын бэйэҥ илиинэн оҥороҕун. Көмөлөһөр бу. А то ити инник бэйэм инник оннуман оҥорорбун иһин сөбүлүүбүн уопсайынан. Клипка оннук туора бэйэтэ бар бэйэҥ оһуу туох баар буоллун курдук диэбит туора атын мээнэ көстүбэт бииргэ атын атын хэмгэйин диэбит курдук Бастакы оҥорбут клипкин өйдөөн хаалбытыҥ дуу? Бастакы клип былаана бахан простой этэ. Маған маннык туох туосуппут баннерный ткань барбыта. Оннугар ылан ыйааппыт, онон сикимҥэ Юлина Попова бар диye. Киниэхэ хостууппут, хаамай бастакы клиппит. Просто туруорбуппут, маҕан фонга онно кырдык онуман декорация оҥорон баран онун устубуппут. Онтон саҕаламмыт. Ол үлэҕин билигин кэм ааспытын кэмнэ көрдөххүнэ, ой, маны атыннык оҥорбут киһи диэн санаалар кэлэллэр да ол эбэтэр эн астынаҕын доҕорбут күлэҕин. Бар бу биир тухары маннык уобу саҕалаан эрэр эрдэҥнээҥҥи бастакы үлэ мин диэбит курдук баар онно буолаабынык биир көрдөххө же киһи күлэр диир курдук да боростуой бэйэ там тугура устаатаабыттар диир курдук да оннук. Ана кэлэр. Иоаннаах Юра хеттан үксүн иккиэн клибинэн дьарыктанаат. Онтон мин билэрбинэн Иоаннан культура колледжын бүтэрбитин, онтон Юра биһиэхэ режиссерунан радиоҕа билииннэлиигин. Бу клибинэн оҥорорго тоҕо бу иккиэн ситим буолан өтөлөлүһү дьаҕатай? Тойон туох булла ди? Уруккаттан устар булла дигинен мин буллаҕына эмиэ Боробооннон устан көрүөххэ диэн 2012 сыллаахха ким Анатолий Горохов ырыатыгар устан көрбүтүм бэйэм илиибинэн. Бэйэҥ оператордаах, бэйэм оператордыы хатаабытым даҕаны хаддара оператор уһуох табыллыы уһуохпун диэн санаа кэлбитим олох барыта салыбыра син диэбит курдук. Ол иһинтэн бу уолу көссөммүн. Уолу көссөммүн. Бу оператор Ион Иванов диэн билсэммит Хас сыллаахха бүтүмэ буһайын. 14-кэ. 14 сыллаахха Ариаҥҥа уонна Даянаҕа устарбытыгар бастан үлэбитин хаалааппыт. Буол оператордыыр. Мин булла маннык гынын, маннык гынын диэн. Үйэн кэрдэн биэрэр. Үйэн кэрдэн диэбит. Мин куруук аттыгар бар болуу Мин куруук аттыгар бар болуу Эн баргын мин жолум кэлли, эн баргын тапталым болуй Сүрэх күүскэ тэбэр тэтимин, тулуй эдэр сас барахсан Күн сардаҥатын ытыс барыламмын Эйгэбин сырынаттым, тула барыаммын Ион буллаана эн опыттаах киһи буллаан оттон киинэҕэ дөрүлэһэ Клиптары оҥорор эйиэхэ туох уратылааҕый? Антон клиптары оҥорор интириэһинэй буоллаҕа дии. Клибы упсанан санааҕар оттон бу клибы клипайдыахха наада ду, олобутар кырдьык клипмейкерство курдук дьарык курдук оҥостуохха наада ду? А онно туспа туох наада буоллаҕа көрүү. Разы маннык ыллын даҕаны маннык ылан клипайдаах буоллаҕа. Биир туспа маннык туора атын бэйэҥ искиттэн таһар хадарандык атын көрөҥҥүн хайаан это бу оннук манна хааллын хааллын диэбит курдук буолбакка хас биирдии кадры чочуйаҥҥын цветокоррекциялаан диэбит курдук раз ыллар гиектаа хайаабат диир барбат туспа бэйэтэ көрүү наада бэйэтэ жанр курдук атын ирдэбиллэрдээх буолуоҕа дии Эбэнтэн Мишалаах Витя эһэ булан эми клибинэн уруккуттан дьарыктаат оттон Витяны холобура бу Уля Сергучева дьээбэ клибинэн олус дьэн сэргээбиппит соһуччу этэ, олох атын этэ. Фотограф идэтэ эйиэхэ бу оператор курдук үлэлииргэр тугумут көмөлөһөр да? Ити идэлэр Магиналлар буолла композиция, вот туох бир магиналлар бэйэ-бэйэлэригэр ики эгэ. Ити эгэлэр магиналлар. Ики блин мен ырыһыттарын хацка түһэрэбин, афишам да, и тут же и клипы делаю, и куда немножко бир бир эге, короче. Да. Сасаңаңа жыл хәжі Хория Жеренкей Ахорүнкү Ылтояк сэгерем тохбарынан мандарда хаур куттугу ыярынан Кайтахсана кирен кэлэринэн ханнык тылы туха этэринэн Ылтояк сэгерем Ота керкеппекке Онон манан эркиппекке Саҥа күн сардаҥатын курдук кэтэс Мэлдьи мэһэйдэргэ мэлдьэс Сүтэрим дойдуттан хараҥаны Сырдыгы Саҥа күн сардаҥатын курдук кэтэс Мэлдьи мэһэйдэргэ мэлдьэс Сүтэрим дойдуттан хараҥаны Сырдыгы Киһидэнэҥҥин аламмыт кылгас кэмэгэр Тоҕо клипсын устарга санаммыккыный? Бастакы клипын көрдөстөхтөр или устаан да диэбиттэр, устаан диэбит. Потом бастаан халлар ырҕаппытым. Хүрээдьээбитим, онтон чанаада бүтэн баран уулаам ди. Уонна клип устан бараҥҥа холобура туох ханаа кэлбитэ эйиэхэ? Бу клип устуохпун иһин эбит, клип устар улахан ыарахана суоҕа эбит диэн дуу, ол эбэтэр өссө тугу олортон эбии бэйэбин сайыннарарга суолга барыахха наада дуу диэн. Тут сюжеттан буолла холор ханна клип ыарахан да, элбэх баки үлэһит наада, декорация туоххана хайыахха наада, оннук ыарахан. Оттон буоллаана атын клиптер бааллар да, которые просто камералаах дьиэхэ, онно наброски устан бар монтажтаан киһан да. Онтун чэпчэки идеяттан тутулуктаах. Ырыа ырыа ис хоһоонуттан уонна бу Холор дьоннор хуоннулар мейталлар. Клип устаабыт да дииллэр. Аха устуохха хэптир. Хынта төһөнү дииллэр. Ону так не сказать. Хынта төһөтүн да. Үлэтиттен. Да, ну олорон кэпсиэххэ наада. Туу баҕаралларын, туу оҥоро хоһун. Оконте видео хайыр буолуон этэ. Биллэр. Антон Миша, эн икки клиптааххын. Былырыын тахсыбыт. Былырыын хаҥа саҕалаабытым. Дьиҥэр буллана эн режиссер быһыытынан телевидениеҕа да үлэлээбитиҥ, киинэҕэ да үлэспитиҥ ырааттаҕа дии. Тоҕо клип устарга сананныҥ? Онно клип үлэтэ бу телевидение режиссерун үлэтиттэн улахан уратыта суоҕа буолуо дии. Телевидениеҕа эмиэ клиптэр усталлар. Оттон бэлэм телевидение диэн туох буолла? Телевидение эмиэ сонуннарга үлэлээн тахсыбытым да. Хаста онтон уже атын тугу эрэ эйгэни көрдөөн передачалар оҥорбун киирэн барбытым. Һин атын передачалар атын ис хоһоонноох сонуннар бодох була. Атын жанрга. Онтон ол биир жанрга боруобалаан баран, атын жанрга боруобалаан баран клиптерге улатып витетерин курдук көрдөспүттэрэ. Интереснее булла. Хайдах туох музыкаттан истэн баран, хайдара музыкатын астына баран, чумантан маннык үчүгэй баатаххын эпэбит диэн баран, хаамай киһи хомойор. И музыканы истэн баран биир картинканы көрөр. В итоге буоллаанан кэлэн баран ситуациятын бу. Онтон бортун холбоон бэйэн төбөр бар картинканы кытта холбоон иле турар положениены холбоон бар туора ортотунан Онну кырдык. Надо любой проект канык, по идее. Телевидение да болдум, тохту болдум. Бир қаз бидде иде от подхода, он от ситуации, от времени, от людей, братан тулуктаах. Бүтүн баҕа санаабыт барыта Аптах дьикти түгэҥҥэ киирэр Бу күн эйиэхэ эппит тылларым Сүрэхпин аймаатым Дууһабын ыллаттым Олохпун сырдатан сүрэхпин аптаатым Тас, эн буллаҕына ти Ютубка бэйэҥ ханаалааххын, сахалыы клиптэр диэн онно бу уолаттар оҥорор клиптэрин онно угаҥҥын, дьоҥҥо сэргэҕэ таһаарар буллаан дии, ротация, бэйэтэ эмиэ ротация биир көрүҥэ буллаҕа дьэ. Холобура бу бүтэһик кылларга ханнык клиптэр саамай элбэх дьон кэрэхсэбилин ылларый? Ханнык клибы ордук элбэҕи көрөллөрүй? Элбэҕи көрөллөрө туохтан тутулуктааҕый? Холобура, ырыаһыттан дуу, ырыаттан дуу, ол эбэтэр бу режиссердар, оператордар устууларыттан дуу? Отон туох тихой. Тукуйдан көрдөххө хастааны хайысхаттан турар. Ол төһө дьон көрөр дии курдук да. Картинката үчүгэй буолуон наада, үчүгэй сценарийдаах буолуон наада, ырыата табыллыы буолуон наада. Уонна ол ырыата клипка оҥорбуттара ровно хөп түбэһиннэрэн оҥордохторо сөбүлүүллэр. Хөп. Бүтэһик дьон сөбүлээбит клиптэрэ диэтэххэ холор ким. Та биллэр даҕаны биллибэт артыыстар иһин биир ону дигинэ хайаабаттар ырыатыттан уоннаттан холобур ким Айына Ефимова кинин көрөллөр аҕай хас да сыл дьиҥинэ ааста даҕаны билин даҕаны көрөллөр. Ким устубутай? Ким Сема Манатов устубута Онно ким Женя Осиповтаах аха кинилэр устубуттар этэ онно ким идеята ол ким Айыына кини халаата дуу хайдах ту Женя буолан Женя буолан сөп аха уонна ким ким Уликинин ити Иван Семенов им булан эмиэ Женялаах устубут клиптэрэ били Таатта кинэ дьон билиҥҥээҥҥэ көрөр. Ото билиҥ Константин Тимофеев режиссердаах. Аха. Туора манык то Араас сиргэ туора интэриэһинэй ис хоһоонноох буоллаҕына ону дьоннор көрөллөр. Ким Кэскил Баайшагин кэлин бу бүтэһик хаһаҥа дьыл хаҕана көрбүттэрэ элбэхтэ. Онно туора туспа геройдар токуйдаабыттар этэ, кыра сценарийдаах этэ, оҕо тоҥоор дьон аны көрө-көрө бile тэҥҥэ ылынар диye курдук. Герой кытта эмиэ кыра киинэ курдук буолла дьигинэ. Ким Галя кена Галя Виноград кенин көрөллөр элбэхтэ. Вася стубуту. Ким Елена уонна ким Розалина Файрушна сайыҥҥы клиптерин чөбөтүлэргэ. Ол клиби ким уһубутай? Василий Василий. Там билебина Василий олом бартын же үлетин холотон оҥорон баһалах. Стакет силдеринен. Ите түтэ жигне камера кыраһа жигне ти клип оҥораһана. Ол баран үлете эми ти кине ин көрдүк жигне тең хаос тияккасы. Онна заказчик биле бир оҥорор киһи бир клиент заказчик тенели булла клиена буллаана бир киһи буолан тахсар бир эбэтэр икки киһи. Онтолю бу объем үлэтэ бириэмэтэ буллаана эме киинэ хоос курдук буолар. Ол иһин хорожон уйуммат. Каччатынан даана хаятакка аны үчүгэй делаем баа булана сценарийым баа булана бу ким пансашин клибин устубуттар этэ үчүгэй баайтык. Биир нэдиэлэйин курдук үлэ барбыт этэ. Ону дьон үчүгэй баайтык сэҥээрбит этэ бу. Икки күн съемка Аха, бу Витя бэйэтэ идеятын биле каян олоххо киллэрэннэр пансаха кытта үлэлээбиттэр этэ үчүгэй баайт. Ити пансаж клиба бүтэһик клиба кынчык дьон интэриэһин тарта диэхпин баарабын. Тоотонгин инне идея хытар быһылаах да? Ну, туора сюжеттаах хаакара. Көннөрү картинка буолах да? Ис хоһооно да шөй Смысллаах инди курдук. Гоша Васильев текстин хоруйбута тылын. Ол тылларын дааны истиэххэ бырыта дааны шөй эдэриччэ тааны хэбилер онна хастаа да дьон аудиторияны эмиэ ылбыттар этэ. Ити урукку кэмнэрин хаанан ылан диэн кытта. Икки сыллар туортан саҕалаан күн бүгүҥҥэ дылы Константин Тимофеев саамай биллэр клипмейкер буолар. Кини үлэлэрин күөх экранынан көрөн бары да сөбүлүүргүт буолуо. Орманлы күүстээх таптал кэлиэдиэммин билбэтэҕим. Эдэр да буоллар ситиһиилээх үлэтинэн дьон-сэргэ убаастабылын сүгүрүйүүтүн ылбыт режиссер. Кини уһулбут клиптэрин киһи ааҕан сиппэт. Көрүдүү барым төннөрөрүдүү Сана бары бар күнен өрүү Билебин келиэҕэ өрүү көтүү эйиэхэ миэхэ Клип устарга эн ырыаһытын көрөҕүн ду, ырыатын истэҕин ду, ол иһин сөбүлэһэҕин ду, ол эбэтэр ханнык баар ырыаһык устуохан хөмдө, ханнык баар ырыаҕа? Так, хороор булаҕына маннык гынаачыкпын. Ханнык эрэ ырыаны истэбин сэ, эбэтэр булаҕына ол ырыа биһи киһи олоҕор киирэн хаалар. Наар били орут тугу эрэ санатар иин буллаҕына, мин хороҕор ырыаһыттарга эрийэммин этээчикпин. Давай клиптан оҥороххайын диэн. Ону үгүстэрэ наһаа сүдүк сөбүлэһээччилэр. Үксүгэр булаҕына, эбэтэр булаҕына, онтон бэйэлэр кэлэн хакаастылар. Байды. Оччоҕуна ырыа ырыаттан тутулуктаах. Антон хаһан бу үлэлээбитим тухары биир да ырыаны иһирбэтэҕим. Эн ырыан куһаҕан диэн кимиэхэ да эппэтэҕим. Кынан баран туох барыта баҕар наһаа жесткий профессионаллар кытта били үлэлээбитим буолуо. Бары улахан ааттаах буолаахчыннар дии. Ол иһин кинилэр ырыалара барыта наһаа грамотнай, инниттэн кэтэҕэр дылы. Уонна билигин буоллаҕына өссө маннык специально клип устаарыбыт ырыа хуруйа сылдьабыт. Биир ырыһыкка. Ол булаҕына тылтан хайааммыт даже били структуратын устарбытыгар удобнай буоларын курдук оннук оҥоро сылдьабыт. Это мин практикабар маҥнайгы. Специально клип оҥорорбут, ырыатын оҥордубут. Клибы дьон ордук көрөрүгэр кэрэхсиигэр клип клипка туох улахан роль оонньууруй? Холобура, ырыаһыт ду, ырыата ду, бу оператор үлэтэ, режиссер үлэтэ ду, ол эбэтэр сценарий ду. Клипка туох улахан туохтааҕый? Туох баһаарар клип элбэх Клип эрэ буолбатах дии. Киинэ устарга, мультик оҥорорго, вот видеоклип устарга, рекламный ролик оҥорорго һэ били тугун киһин опыттаах буолуохтаах һэ онно булаан наһаа начитанный буолуохтаах наһаа элбэх киинэни көрбүт буолуохтаах һэ бэйэтин били үлэлиир сфератын маннык билэр буолуохтаах һэ онно азарттаах буолуохтаах азарт диэн бар дии холобура мин футболу олох көрбөппүн һэп оннук азартым суох Онтон бу видеоклип иһин оҥорорго ынырык баатык уһуктан кэлэбин. Олох хасаттан киһи ылы сүүрүөхпүн. Хэп онно аһыырбын иһин бартын умнан тураммын үлэлиэхпин сөп. Онно ити Этчэ тим диэн мандар уус эппитэ. Киһи, киһи, киһи диэн өй-санаа бөлөҕө диэн. Ол өй-санаа хайдах санаалааххын да оннук киһигин. Хэп. Онтуган булаҕына сиэркилэҕэ отражайся гынар курдук үлэҕэр көстөн кэлэр. Хэп. Төбөҕөр тугу саныы токуйдуу сылдьарын, тугу кэрэхсиирин, тугу сөбүлүүрүн, онно булаҕына нууччалыы эттэххинэ, хахалыы эттэххэ туох мэйии диэн да нууччалыы эттэххэ мозги мэйиин туох буолуох развитай буолуохтаах апгрейдтаах буолуохтаах туохтаах буолуохтаах Оччоҕуна клип идеятыттан тутулуктаах дьон көрөрө. Ол эбэтэр ырыатыттан дуу, ол эбэтэр Бартыта. Бартыта. Ханалар музыкатыгар онно тылларыгар ырыатыгар буолта. Буоласта. Ырыата үчүгэй буолуохтаах уонна клиба эмиэ үчүгэй буолуохтаах. Барыта тэҥэ. Эмиэ үчүгэй бадигинэ. Оты холоор көрааммын деди. Омуктар клиптері баалар де. Онну улаана холоор ырыата наһаа үчүгэй буотах да. Ну тылын вообще билбэппит даҕаны. уже бизнес Онно хим бир дөкөр дөкөр болу, хана да хана болу. Тулааты боллаана эпик курдук буотах боллаа де. Может быть, ротация инде бар ди. Аты бейт успетный дер Бейт успетный дер болдухамна. Биени хақларга немножко атында. Омуктар генин курдук. Бизнес бодах була биени. Биени улахан бизнес бодах просто били. Творчество. Онон манан Получается, да. Онтон тахса сыл ким Костя Тимофей бэйэтэ хоҕотоон ыалын хайысханы хайыннаран үллээн хамнаан кэллэ халаах тиһин. Онтон билин даҕаны устаһар. Билин устаһар. Оннотон ос көрдөхө хахаларга ник биирдилээн дьоннор хэп. Ынырык ыалы хайысханы бартын оҥоро сылдьар дьоннор бааллар ынырык да. Эмиэ да үчүгэй эмиэ даҕаны куһаҕан диир курдук. Биирэр киһи дьарыктаммакка элбэх киһи хайатааны. Бу билин элбэх устуруоттар баалар диэн халтан хыл хайдан иһиэ диэн Оччоҕуна бу саха клиба туох уратылааҕый омук клиптэринээр? Туохпутунан ылабытый? Биир баҕанаабыт. Баҕана саҥа сайдан эрэр курдук тохпо биһиэнэ үчүгэйдик Онно биледи тохтар ырыһыттарын хоторо-хоторо клип устуохтарына дьиҥинэн. Тойох били бээлэрэ дьиэлэригэр хынньана сыттахтарына били клип үлэлии турар буоллаа дии. Онно дьон санаатыгар буолаан оо бу ырыаһыт үлэлиир аҕай эбит диэн курдук представление кэлэр төбөлөрүгэр. Ол иһин хайаан даҕаны клип уста туруохтарын наада. Диэн диибин. Ынырык үлэһит, только клибы суох буоллаан биллибэт буоллаа диэде. А так клиптаах буолла уже били на слуху хүндер. Кини бу кини манны клиптаах этэ диэбит курдук. Көрөннөр клиба. Концертгар барбыт киһи диэбит. Ну клип оҥоро буолтар. Реклама курдук болар. Ырыһыт бэйэтэ баҕа Ырыһыт рекламада. клип оҥорор киһи ол баҕа санааларынан үөскүүр. Онтон холоро омук иһигэр көрдөххүнэ улахан тэрилтэлэр үлэлииллэр эмиэ рынок буолла. Музыкальный рынок. Клиптаах ырыалары кэнсиэрдэргин үчүгэй баатык көссөллөр диэн. Ээ анааҕыттар клибы клипайдылар ду биһиэхэ ол эбэтэр качествоҕа ордук үлэлии сатыыбыт ду? Как сказать, саҥа когда как было. Үчүгэйдик куһаҕан диэн. Аны буолла Мен арты бу видеоклиптері олох от души душевного будто души душевно. Аяқ про клип. Тэхме киинэ курдук болду. Биир уһулуччу киинэ хуллана ол режиссеру я саасты хоройдуллар, оны киинетин билеллер. Оннук клипке мен дубда. Клипке мен бар диэхэ баха. Клибы билиҥҥи күҥҥэ, бүгүҥҥү күҥҥэ клип айдылар да, ол эбэтэр все-таки клип клип курдук оҥорон таһаарар буоллулар да, манаан көрөргүнэ билиҥҥи клипмейкердэр. Билигин булаҕына икки көрүҥ баар буолла, һэ. Биирэ булаҕына качественный, олох изначально үчүгдүк оҥоһуллубут, сөп кыһаллы-кыһаллы. Олох көрөҕүн, дьоннор били олох маны көлөһүннэри сүүрэ-сүүрэ кыһаллыбыттар, һэ. Онтон биир булаҕына тяп-ляп уһуллубут. Ити аппаратура элбээн иҥин, һэп. Оны ити кинилэри үчүгэйдэр. Тяп-ляп уһуллубуттарын булаҕына, конечно, киһи көрө барбат, били. Иннитин көрөн бараҥҥын хаддары уже дальше көрүөхүн баҕарбаккын. Дьэ. Онтон бу качественно уһуллубуттары хос-хос көрө тураҕын, көрө тураҕын, көрө тураҕын. Ону бу икки суол баар, ону иккиннэр сүүйдэр дьэһин. Иккиннэрэ баар буолуохтаахтар. Клип устарга туох нааданы билигин сайдыытыгар? Клип холобура бизнес курдук буоларыгар. Рынок надо, да? Рынок надо. Бу манна биһи эстрада бир рынок алауга каччы эргие жоппа. Ол биһин тыынча иньим кундуга тош Очоҕуна биһиэхэ Саха сиригэр бу клип оҥорорбут бир потолоктаах буллаады. Хайдарын сайды ол гыннаман бизнес курдук буолбат кайын. Тоотор күн көрөөччүбүт даҕаны, артыыстарбыт даҕайахтар. Артыыстар бааллар. Уллахтарын баҕарар дьоннор бааллар туохтарна. Түннүктэр наадалар. Ол клип көрдөрөр түннүктэр. Постоянно киин Ротация Если телевизорга көрдөрбөтөхтөр клиптери көрдөрбөттөрө буоллар, онна интернетке холура дьон көрбөтө бите буоллар. Ким зачем кому этот клип нужен был? Иннитигэр саха клиптара бизнес курдук хаччы киллэрэр үлэ идэтийбит үлэ бу клипмейкерство эрэ курдук киһи үлэлээн сайдыан хаччы оҥостор идэтэ буолуон иһин дуо? Холобура, мигиттэн ыйыталлар сэ биир видеоклип сыаната хаһай диир ону мин сумматын эттэхпинэ булан охтон түһэ сыһаллар сөп. Тоҕо дьэтэргэ ол хаччыны бартын мин сиэппэр уктуо план ди. Били туохтар хайыллар. Бу мин хаамый крутой стилиһи кытта кэпсэтэммин кинини ылабын сөп. Хаамый крутой операторы кытта ылабын, самый крутой монтажеры кытта ылабын. Олор сыаналара үрдүк була Кинилэр булаҕына онно кинилэри мин эмиэ бииргэ үлэлиэхпин баҕарабын ол иһин подбадривайдааммын били элбэх соҕуһу били хайыһатыыбын төлүү сатыыбын сөп. Ол иһин булаҕына ону кытта бартын холбообутун ол сумман тахар кэлэр була Мин үксү для меня этот клип один наһаа азартное дело. Ол били кэлэбин олин хороҕор босхо да бэйэм бэйэм хамнастаалка да үлэлиэхпин сөп. Онно били ол ылбах суммаҕын бартын дьон дьон дьоҥҥо түҥэтэн кэбиһэҕин. Клип устарга биир прайс сыана диэн баар да. Бэйэ атын кытта билсэҕит то. Ол эбэтэр ким хаска баҕарбыттан устарды. Хайдах кыалларынан бу артист төһөнү кыайарынан ду онно эти видеопин объемуттан үлэтиттэн сценарийтан сценарийтан тутулуктаах идея сценатын болдьоспоккут бэйэ-бэйэтин кытта Дьиҥинэ минимальный бар буолаах. Так потолок инни бар буолуохтаах. 500 900 студия курдук. Онтон государственнай таһымҥа таһаарыахха наада да холобура маннык Саха фильм курдук холобура клип оҥорор туспа тэрилтэтэринэн. Саха клиптер. Саха клиптер. Холобура Стас Ноев оннук тэрийэҥҥин үлэлэттэххинэ хайды үсү күскэ барыа да хуохту. Ото дьиҥинэ туох государственнан хайыкка хөп. Эстрада театрын иһинэн холобура. Тону курдук хай оҥоро сөп дьиҥинэ. Ону миһан аавар осынан бу билигин ча бидлээн дьон үлэлииллэр. Барыта төрөт туохха сытар хаха ахсааныгар ди. Вот, онтон буллааны ырыһытын ырыа айан хуруйан наада. Истээччи боллаана ограниченная була була. Ону клибин боллаана тох була, сүрүн үлэ отох була, побочный курдук, дополнительный курдук сайыннарар канал курдук була. Ону ырыһытын төһө үчөдү үлэлээн хамнаан хайатааны үчөдү хайды диһаны. А так государственный түттен өйүккэ наада. Государство өйөтааны тон өссө шүй була була. Холобура эстрада театрын артыыстарыгар анаан хылаайы бюджекка хаччы көрүллэн клип усталларыгар диэн. Биир көрүҥэ. Онтон билин бу Витилаах эһиги циклорама улахан ба студия тахажар билигин сеп. Ол студияга тугу хуллуктагай. Хаатыскаҕа түһэрэ студияда олобутар онно клиптери эмиэ устаҕын. Дьэ онно, да. Уолаттары бурдары онно күүтэбит курдук. Улахан маатох бар болар. Площадка, Елай түт площадка бар болар. Хара маған от күйөх онна декорациялар. Онна дьэ вот этерим курдук туох в комфорте, да? Концерт киэҥи 24 часа в сутки дей курдук устуохха. Уот барыта турар болар? Онтон туох баарына. Бэйэҥ оборудованиеҕын туруораҕын да олобутар уолаттар эмиэ бит уураҕалыктарын наада. Холобура биһиги студиябытар софиттар да бааллар бу барыта уот турар. НВК туох буолла диэн биир государственный буот этте били ханнар уонна хаян заявку берин. Биэхэ улааны просто алло здравствуйте и все керекка. Договорились к нам и все. Ол студиятын ким-ким болон тутаха жаҕатын туох сыаллаах? Ол студия буоллаана туох вообще идеята диэн туох өлөх паайбы бу Дьокуускайга туох талааннаах оҕолор бааллар дии уолаттар кыргыттар бары дьиэлэригэр квартиралар олорор ханна да ону олору баран түмэн диэбит курдук биир сиргэ түмэн условия оҥорон пожалуйста творите диэн туох миэстэ оҥоро сылдьабыт короче Ону гримеркалаах барта, ну, барта бар буолар короче условията. Ону атын ким үбүлээтэ хини холбур государство үбүлээбэтэх буллаа. Уох, үбүлээбит барта. Кыттыһаҥыт, үп хаччы барахсаҥыт. Ол клиптен кирби хаччынан диye. Очоҕуна ол студия үлэлээн үлэтигэр киирдэҕинэ, киирдэҕинэ бу уолаттар бары мунньустан миэхэ кэлэн бары биир тыынан клип устан, киинэ устан туор үлэлээн, бииргэ үлэлээн бардаххытына холобура ол студияҕа эн бараҥҥын эстрада театрга мен оннук студиялаахпын бу клип оҥорооччулар бары миэхэ бааллар, миэхэ хылаайа хаччыта өрүн диир эми кыахтаах буолар. Оннук да бар буолу, көстөн иһиэ. Сразу билигин бортун этэркү амуох, туох буоларын. Бастаан хотя бы оҥоруохпутун наада да. Сүрдүк. Ол кэннэ көстөн иһиэ. Саха клиптэрэ бэйэтэ хайыскатын булара буолуо дии саныыбын. Бир туспа роты тыыннаах буолуохтаах буоллаҕа дии. Чэ бүгүн кэлэн кинозот биригэ ыалдьытаабыттар махтанабын. Өссө элбэх сахалыы саҥа клиптары таһаара турун, дьону үөрдэ, кэрэхсэтэ туруҥ. Онтон Стас Ноевка тиэмэтэ итинник. Кырдьык бу интернет нөҥүө ротацияҕа таһааран дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр үлэҕин тохтотуоххун наада. Эйиэхэ элбэх киһи подпискаланан, эн каналгын көрөллөр. Ондукан тулахан бизнес буолбатах буоллаҕа дии. Ол гынан ман кини Хайыр музыкаларга хайаабат. оҥоро батууралар бу. Реклама турбат, потому что баллаччы музыка боллааны хайа ыппат. Бартын биир каналтан көрөллөр эмиэ дордук. Тонна мин бэйэм блоктаахпын били артыыстара кытта хардатам кинилэрин. Ол кини тугар буола кидэхэ туох баар бартын көрөр Көрдүө таабаккын да. Биир хиттен кииреңин көрөн булан. Аны WhatsApp куду сообщение келер кимере криво таҕыста диэн. Чик раз көрөктөрүн. Онон şey. Сен оннук үлэҕитин тохтоппоккоҕут, өссө саҥаттан саҥа айымньылары таһаара турун диэн баҕа санаабын этэбин. Манан кинозвод бири түмүктэнэр, аныгыскы биригэ көрсүөххэ диэри.